whakau ia te oe le nihinga. Mai ia te oe toi fo ia te oe o oe o lo mātou tupu le lia le whaola o le whaia onga oe o lo mātou whaoao. O le atua oe o le alofa tūnoa o le atua whamangalo o le atua o le ola. Aleluia le whaasaulo tonga o le atua oe o le manu malo o le atua ona nafi nei e o le whaavavau o le atua oe o vi inga. Mai a te oe le vi inga e toi fo ia te oe lo vi inga o le atua pule au au e tū lau pule e whaavavau lau pule. Aleluia o le alefa oe ma le meka o le muamua ma le mulmuli oe o lo mātou whaawau. Aleluia oe o lo mātou wha moe moe ola. Aleluia o lo mātou wha tuatuanga o lo mātou taunu unga o lo mātou wola oe tama. Aleluia e whapaleina oe whaneneina oe maualunga oe silisili ese oe matautia oe. E o fofongia oe tamavi ia oe o le atua oe o le whengainga o le atua o Israelu o le whaavae oe o Samoa o le atua oe o le langi ma le lalolangi vi ia lava oe tamae tu mau lau pule e whaavavau lau pule e au tupulanga lau pule vi ia lava oe tama le nei tai au fau a mātou wala mai e nei tai au mātou te whafo iatu le vi inga o le whaftai o le whamanu ma le whanetanga ia te oe wana le se anua oe tama mātou te le au lia le nei tai au mātango fie pe moli maua i mea umai lou ma tautia ma lou mamalu whaari e le langi ma le vani monimo lou pa ia ma lou siri ese. Aleluia mātou wala mai ma le oli le pese le siva le vi inga ia te oe momoli atu ai o mātou loto ia te oe tama whaftai tamali nei su fou whao popo ino mātou wola vi ia oe whao waumina ai le au nanga ia te oe ma le wala au wina. Aleluia fo i le vi inga ia te oe tātou ma oe le nei tai au wala au wia lo wanganga pa ia fia mai ma le mana whao o tangata. Aleluia fau lau au na fau au na ngalu e le taimi ma le taimi. Aleluia ya la ila upu fo na ma le upu fasoa vi ia oe tama ia mai oe nganga pa ia failoa ma fa mala malama awa o mai oe na ia mātou iloa lo fina ngalo vi ia oe lo mātou tua a matai oe le nei polkalame faiwe oe fo ilevi inga ya te oe no Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Ia le tua. Ia good morning at alofa lava. Hallelujah. Praise God. Ia tai le tua i lau te talo. Maua le avanoa tātou soe mafuta ai le nei tai au. Ia te le au tai me tau mwhai atu fo ia ai. Tātou iloa mai le tua o loo whaire kaua i lungo le langi ma le vani moni oi. I le vani monimo ma le ea te le nganga whala de lavi vi ia le atua ai whaftai lau te talo lava lea i le atua aleluia maua se amanoa tātou te mafuta ai whaftai foi whaasoa nei tai au vi ia le li aleluia whea lava ngai tenga lue mai ai vi ia le atua i lau amnanga whaftai te tia msunga le awa o mole upu nei tai au vi ia le li. Ia fatalo fatu pa ia o tātou ainga. Good morning and talo falava. Aleluia. Fatalo fatu tamale. Faputonga Bishop Elia Tabai. Aleluia vi ia le tua. Aleluia matango fiel fatasinga whanau le tua. Aleluia matautia male o fofongia o le tua. Aleluia tatu va ai le o le tua. Malona wha maoni mea umai wha taunuina i le atua lou manao ma loo manao pe a whai tātou te alo lofa ma le wha maoni i le atua mea sa e leiloa sa o leiloa mea tele mea whaingatā wa e si la pia ma ovi loa vi ia le atua ia ina ua tā whaia le me fina ngalo ai le atua whai mai o fofonga o Iova o lo whaasanga i e ami o tonu e wha fofonga foi o ia i la lātou alanga o le ala le mea nai te alanga ai e le tu ina e le atua lo mana onga si la fia e le atua le mea au ngā ma le mea e le au ngā o le a foi la taimi e le tali mai e le atua ia si la fia e le atua e le au ngā ia te oe vi ia le ali ia whatalo whatu foi hallelujah. Praise God, la wonanga Global Kingdom TV, la sunga le fatonu Mike Bretta, ma fatua Pastor Sarah, vi ia le tua,
Whaftai o ua whai malo filima, tau awaneina tātou polkalame vi ia le tua, sungai whawhiangainga mwhaletua o au whaletua lato umo e maua le awanoa. Hallelujah, tātou te whaasoa i lunga Global Kingdom TV. Hallelujah, vi ia le atua, whamanuia le atua i le au au nanga. Hallelujah. Ia whatalofa tufoi, hallelujah, le au nanga le ola fau alof tu noa, praise God, talofa lo ainga pele. Hallelujah, whatalofa tu sio mato utama, whaleanganga past fiu alesi. Hallelujah, lau sunga whai e bangalia. Hallelujah, vi ia le atua, taftai manuia le whaamoe moe. Hallelujah, malanga atua i foi. Hallelujah, tapua i tatalo lo ainga lau e kalesia vi ia le li. Baba ai atu lava le matautia o le atua, ma le whaonga ina. Haftai le atua, ma losi a te oe tama, whaataunu uai le vala aunga vi ia le li. Ia whatalofa atu foi. Hallelujah, i wampa anga Global Kingdom TV, le ola fau alof tu noa. Whatalofa atu ia te uto umalava, o mawale ava noa tātou te mafuta, i vi ia le atua. Ia whatalofa atu lau sunga leo au titia, Maria titia, whaftai whasoa. Vi ia le atua, praise whaftai tatalo, whaftai o mawale ava noa, ni whasoa atu i foi, sa ile ase ava noa iai. Hallelujah. Tātou ai o lo tui matai e ki apolo o whanau whiwhilia le atua, le nganga whalawe lawe, whasala vei, o lau tatalo, ia umwhaion au ina atu nei por kalame vi ia le atua. Ia talo fa tisi uso au le leilea, hallelujah, pule iala tupitala, alo fa atu mo oe le uso vi ia le li, famuia le atua ia te oe, ma se au whanau, vi ia le atua, o fea lava o e iai, anga le lei le atua, ta pena le atua se aso, tātou te wheiloa iai, hallelujah, whaftai fo ilo au wai mai lea taimi, ma lea taimi, whamalosi e fo i le uso, vi ia le atua, hallelujah, talofa Ropeta pele masina, hallelujah, talofa atu le uso ya Ropeta vi ia le atua, whaftai tele i o anga luenga ina ana tunu uto te au mawai, vi ia le atua e whaftai lo wava noa, whaisau taimi ma le atua tāte tala noa ai, ma tā whaasoa ai le lei o le atua, ia whamilia le atua ia te oe usa ma seo a inga, ia oai foi o lo mulmul mai, whaatalofa atu ia te uto umalava, e le swafa manu malo, Yesu ke viso vi ia le li, ia, o le tātou mau naua i lunga le screen, vi ia le atua, o le mau o lo alanga ina le nei vai aso, ma tai o lo nta upe, rosa ma valu fa upe fitu, ole fi au le sa tau ole alanga ole manu malo, le ete alanga ai ma o alanga ai o ai se a le fi alanga, o ai foi se a le fi a pesi, a wa ana le alanga ana le manu malo kius, ka ko ke le lopo la kala la ka, o le tala le lei, o le tala o le ola, vi ia le tu o le tala o le fa o la tanga, vi ia le li wa ba noa mo ka ua, wahaba noa le langi sapuni tia ona o ata ang sala, a watatala ele atua e ala yake riso le ala mo oe mau. Ta te ua yata ua e abe lau taulanga, ma abe lau taulanga, ka ke oe momoli o ta loto i le atua, ta te ua ka ua. Vi ia le atua, praise God, hallelujah, whenga inga tuai na on whai taulanga e ali abe anei taimi, whaftai o maka, maua le abanoa, le abanoa la lea, ia le watanga whafsanga ia nei le alofa o le atua, ma le matautia o le atua, awai, whemori maua i le anga lei o le atua, e ala le whaolatanga, ona o ke riso, ia. O le tus whai taula le au maia nei tae au, alanga nei vai aso atoa, mai se o le aso sa, hallelujah, ma aso uma, e te alanga i le manu malo, awa le wa e si la fia ma o logo to e tu Yesu, o ai e fia alanga pe a whai e le ko e tu Yesu tunga mau, Wai e fia alanga. Lei ma se na tala whanua noa. Se tala fia mo kako uma. Vi ia le ali. Ia o te au mai ai le fima le fima lo whaunga ina le aleluia ele kempa lau tala vau lo tutuila vi ia le atua esen manai o le nei thin kako ke mawhau iai ia. E toi whamanatu ia te oe lau ngaluenga na au mai le atua. O oe o le tangata whai ngā luenga. Tātou unga o tangata whai ngā luenga e iai le whi au ngā lainga au mai oe le lalolangi. Wa uma ngā whaola oe, wa uma ngā koe whaola, o le ala ka whi au e whai. Whai mai le whima o le camp la whai, carrier of the fire.
carrier of the fire. Hallelujah. O kasi mga e fo le kaimi o ke fa ka mala ya e kaimi o ke alu e fa mi o ke mga awai au te fa ta mala ile fi au le. Hallelujah. Praise God. Avea oi matangata e te alu male afi, o le ale afi. O le upu ale atua. Lea, o le upu ale atua. Avea oi masetangata e te tau aveina le afi ma e alu e ka lai le upu ale atua. O no tae wala awina le nā. Ina wato e tu Yesu. Nga o nai tinae ave mea manongi le tu mau. Na o male loto wha anoa noa. O pele nga mātua whanau. E pele ia Maria lana tama o Yesu. O masangi ale a kākou le kākou ke ola mai le fo e whai. O le kākou o e ave mea lofa i le tunga mau. O e pele ia kākou. Tangata o tātou a inga pe a mali. Kako vai fo e lunga o tunga mau. O na i o tātou tangata o mali liu. E kumu i keu fungala au. Kumu i keu fungala. Ala woki. Ala woti. Ke le o koe va ai aku iai. Ai ole tala matau tia talo fa Mike Greta la sunga fa atonu vi ia le tua good morning ia le ali hallelujah ole tau funga la au ia na oti nai api ma o male loku fa ngoa la ke le do le mea la tu tunga ma ia ai o aku vai mama aku wa makala le wa makala le ma ia ole ma ale nga pupungi ele fa ngo ke la salo na fuli e tangata na fuli ese tangata ole ma aleana na ile tunga mau Yesu fa mai na fuli ese le angel ia ia le tua praise God hallelujah na ave ese le angel le ma le la va ai akul ba ngale gole ese ma watu vale wa fefe wa fa pepo i wanga o ia le tino Yesu ai saule leo mai tonu le tunga mau fa mai ole angel awa kelua matata ua to e tu Yesu ale te au le ka uma i taia nei e ta watu yo so ya babe atu ya babe hallelujah ina watu ya ulua ya babe ta yo so le wa makanga carry left le wa makanga halu le kala inga hallelujah vi ia le tu ile malo si loka loko hallelujah telefone ni se ona fai mai ele la watina ale fai mai o tina na mo i lo le toi tu o tina foi o lo i missionary na la to ta la ile na la to ta la ile le tala fia ma le tala oli o toi tu Yesu ia bi ia le ali praise God ta lo se ia telentina o lo o malafi tele yo tu no tele yo me se au ngole aina o ta watina e fai ale fatu aina i taimi uma se fa malo simo e tina la me ngai fai la me ngai fai vi ia le tu avea o sta se anu male praise God awani avea upu matala e fai mai e le fa ngai na ta ua le upu vi ia le tu fa vai yo ta lotu o se fa malo si o ile malo si ai lo wo eu ia na tele fa matalanga e fai mai aka o ile malosi ia wia o te buku wa yo malosi ia wia avele praise God ia le tu le tala la le o le tala fia o le tala o le ola o le tala e fa bau o le tala o le fa o la tanga o le fe au mai le sa tabu hallelujah wa ilo mai le langi o le so le lalolangi wo le tulu ingo le lalolangi Samoa le kuru ingo le lalolangi o le mea la ngoto i aile la o le mana onga le na o le atua le wo o mai ake oe le wo o mai ate oe le tangata Samoa hallelujah le la wo o mai lo kaimi ngai fai mai lo na yo tatou matu le matanga lava talio le tala le lei ma le fe au le ma le afi le nga au mai e Yoni William fa bai lo Samoa le atua hallelujah fa aftaila le ola tangata Samoa le upu fa aftai to atele akako ba aivo ia ile tele ona yo tatu tangata Samoa la fasi o tia ile tu ma le tu la ole avenga ole afi hallelujah la tona na avea le afi o ia tu no mama aku ba aivo ia moli mau le si Papua New Guinea le no foi nen matonu le talai o ilai tu wanka le saufa ko ese ya Samoa
Kasi o tia o tātou tangata na watu male afi. Ale wasawa inga ia e koe ka lai tangata Samoa. Hallelujah. Vi ia le atua praise God. Ola tā ngā luenga la le ngai whai. Hallelujah. Ola ngā luenga, malau ngā luenga e whai o le carry le afi. Alu ma le afi. Hallelujah. Vi ia le atua. Whaasoa le upua le atua. Tau le upua le atua. Ai lua kala. So se mea ia le kala le. E iei fo ile tana le anga. Hallelujah. Vi ia le atua. E o mai whaakasi ia mea ngai lua. O le ane tana le anga. E le kalia isi. Ai kalia isi. Ma tātou loa fo ile unga e o le tangata talia. Ma le tangata na te le talia. O le mita upo ki ala kuwai. O le Olaga Suia. Hallelujah. Wasau Yesu mai le langi sui o ta olanga. Sui le kalafangoa ngoa e oti le tangata ana sala. O le mata i le mata, o le nifo i le nifo. E se kauia i whaapea. Praise God. Vi ia le li. Wasau la Yesu e sui le mel ngā. Whaamangalo. Ola whaamangalo. Ola i lea lofa. Praise God. Hallelujah. Ia suia ai o tau langa. O i le suia ai o kako o langa. Wa lewa ka whaalongo i le kala man malo. O ai ere. O pau ngā leo le mea. E kau singi o. Ia kako o mai so se tau banga. E lei masisi e fia ko i lalo. E lei masisi e fia. E fia. Poilea. E fia whaia inga. Tātou uma lea kako ke fi nau. Inga ia kako mangu malo. Hallelujah. E manu malo nei mea lalangi o ka alonga o le alava le mea ke mang malo i vasenga e ke mang malo o le ale mea ke kuma iei e a vea oi mo e mang malo i lea mea ma lea mea e praise o e ka ngaka e te fia fia le ale ta ua le na manu malo pe a fai e te le manu malo ina hallelujah ke wiso i logo langa o le wa au mai le tala le lei o le tala o le ola o le tala foi, o le tala fia fia mo kako uma. Le ale mana onga. Alu e kau. Alu e kau yo so, alu e kau yo usu. Alu e tau le lalo langi. Naftai le fimu wa faa. Mo le kempa lau talvo. Ona i tatou whanau yo lo tutupu wa e lako ke le malama lama. Talo whamaiawa, fortuna tano vi ia le li. Ona ia tātou whanau ia oro whape ngei ma iei maka ori ki Apollo. Hallelujah. Ai whaafitai le whaatou whala inga fo iei lātou na tāpena ina le nei, hallelujah, le nei whaamoe moe. Ma le mea ina, ma le nei, whaatou muanga wa ave i whanau ia lātou la ngona ina. Iei le kai mea lea, iei kākou ai tū lai mai lātou e whaawau le ngā luenga. Hallelujah. O le tanana lea e fai atatou fai tau fo iai le tala lea o le le au mai whamanatu mai e le atua i ate au le mele o tau pou e to se furu o le tala fia ma le tala whanoa noa ea e tutusa le leile a lofa o le atua 5 e vālea 5 e popoko o le ale fai longa o le mea e tutusa tātou uma i le atua o le alofa tu noa o le atua e tutusa tangata uma tangata le lei mal tangata le anga. E alofa le atua, o le alofa tu no le atua, le anga sau wa Yesu, 5 e popoko, 5 e valia. Hallelujah. Praise God. Eva, ai matatou fai tau, ai ma e sue ai, na o uma latou. La e o ma le afi, la e o ma la e o ma la kou la mepa. Na e oi whaatali e sulewa umanga o ka ngaka ia ngā lulue. O ta ngata ngā lulue pe ona e ngā lue ma o ngā lue o le almele ku laua oi whaatali. Laua oi whaatali le sawa Yesu. Wa umaka o mai fe awe oi whai aia. Laua oi whaatali. Whaatali le fio mai o Yesu. O le ngai ke whaakari e ma o whaakari e kai. O le mea le tate tau ti ngai le taimini nei. O le ka ke whaakali a Yesu. Ile tau i o le fe au ma le ngā luenga na avatu ia. O eke ka eke whaia. O lou bala awina ma lou bala awina ka ke o le anga alfa o le tanga e mo tātou uma. A whaila wa e maua eke ngofo ai. Eke ngofo ai.
Lei te tau na whaamubu le afi. Hamai tala tu spa ia wakele sai ko ko kiki lau fai ngā luenga. Mana o mia. Lai mana o mia ni tangata. Ile ngā luenga le atua. Kele le sai ko. Woto ai titi lau fai ngā luenga. Mana o mia ni toa ngā luenga le atua. O ai la konga. Ola tau oe o male afi a wai le fai ngofi. Kako wa aifo ia ia Yesu. E le fai ngofi. Le wa e sau ia Yesu, ma e muri ia Yesu. E le fai ngofi e lo walu male afi. Le fai ngofi e pe ia Yesu. La e o ai le kaimi la mali wa Yesu. Le e fai a kua le alanga ia male a. Male kau ai, male feangu, male. Whapena uma o tātou o langa i lingi kaimi kākou ke ola ai Oe le tangata le wa e fili. Hallelujah. Wa e fili e ke alu male afi. E le fai ngofie. E le fai ngofie lau savalinga. Wakako i oe makako tau watu i le atua. Tātou tau tino le aku wakako malilia i ai ngamea. Aisia. Wola ngā. O le ariti ngā o a whai ngata, o a whai me kukupu whai mai a. Na wata pena e le atua le taui. Mō kākou. O le awha kākou noa i a Yesu, ngā oki a Yesu o ngā le whiau lea. Na oti a Yesu o le manao i a e loa ma o wi loa. Le tala o le ola. Wha pena la ka whiau e whai. Hallelujah. Praise God. Wa upu makake te oki ang sa whai so. Hallelujah. Kau ai mai o le wha. Kau wemu mai o le whai upu mai. Hallelujah. E le whai ngofi. Mele wa ave wa ese istangata. Mele wa kakalai o fukau o iskangaka. Wa vai o na ole le o le iskangaka. Hallelujah. Pai fo ia Yesu. Fa so inga ni ki Apollo. I fo mai a kia o wa bakule oi. O ina toi tu Yesu ai o la ko ngai ka ave kupe ka ngaka ko ngai ka mia i lalo awange e loa ma o i loa le tala. Fa kau i kupe. Ele i mafai ngā mea ona tau fia ya. Ke leo ka ngaka wa feoki le tau aveina o le afi lea. Le tau aveina o le upu o le atua ma le tala. Inga o le fina ngalo o le atua. O make ai. Le ai. Wakili sa sao oi le afi. Tato wa ai neo na aso pe ai wa ai atu ia matanga ia atu ai lunga ole lunga pe ngata fa ilangi le tele o atu nu sale so manatu la tu tsalia markelo ka ngakangi o ka ngakangi o tangata Iran markelo tangata ia fita wai kele o ka ngaka ye wali liu mai le atu wa faita uti nonga e o ia la to ko tsai o ka ngaka ia o le lako wa kua o ala Kaku pa ai aku ia le tau tino ngā tangata. Ai ha o sa moa. Mafua mai fia. Mafua mai le afi. Hallelujah. Mafua mai ya. Ile tala le lei leo le faa o le tanga. Le ana alanga ina ile tae au le manu malo. Le kaku fa mga kuinga le. Le sa le bote. Hallelujah. Wa ala langa mai fafo. Ai ha o sa moa. E ese ale mele alanga e Samoa. E ese ale le whaana nau ia i o tātou loto. Pea le kala le leileo o wha manu yanga ma mea uma e mana o le atua e te manu ia i makako mangu ia ai. Aya, se o leka uma whaiska ngaka i ka pē ma abe ese. Laita uma whaiska ngata i ka pē le afi lea. Abe ese wha manu yanga ma oi. Hallelujah. Praise God. E tupua. E tupua e ofa akasi a mea ngai lua le leima le leanga. Tau ma whaifo isi tangata ma isi e kane sia o isi tala inga se. E ti nei ale mea lea. Fesui ia ia i la tau le upua le atua i le mea loko la ko iai. Hallelujah. Lea le manao. Inga ia le li waku loto tangata. Fai mai kako fai keke i o ngaso ngei. Wa tele lea. Pero feka pe pelo. E ese foi le lako wafila e oma lako. Au oe le kerisianu.
pauwa leo le tala e te avi, o le tala o le manu malo. Hallelujah. Vi ia le tu. Kako va aila ia tau pou ia na o e whaatali Yesu. Wo kako wo le kai me whaakali. Langa lewa kako whaakali wa uma na maliu Yesu. Wa ia te oe le tala le lei. Wa ia te au le tala lei. O le ale ka ngā luenga le kake whaakali kali e iai. Le alo mana onga le ke whaakali iai. O le te whaatali e sau le li i leanga. Yesu lenga maliu mo oe. Lenga koe kumo oe. Ma sau e whaola oe. Aya, le la koe sau o ia o lea. O le whamasino. Lea la sau o ia o le whamasino. E ke rua koe whisa ngā i ama Yesu. Hallelujah. E te rua whisa ngā i ama Yesu. Praise God. Aila iai tala iai tau pou e to se fu. Na o la mepa. Hallelujah. Na o mala mepa e whaatali Yesu. O tangata ia, o si tau pou toa lima nga o ila me. Na o malako la mepa. Whamai. Ele ngata ina o malako mol, malako tangu suau. Ai nga o fo whaatasi maala tau la mepa la e kumu isumau. La iei le spare. La ngai le iloa po fele kaimi. Le iloa po fele taimi. Hallelujah. Bi ia letu. E tatou ba ai makako whanongolongo ia i lea tala e sele mana ia. E maku wai whamanatu ia te oe lau tāpenanga i le taimi le nei. Aua tātou te whaata mala i le tātou tāpenanga, ma le mea alofa na vatu e le atua ia te oe. O mai whaape i o na ngalue ina le mea na vatu ia te oe. O le a whaona tanga. Whaape i o na e ngalue ina le mea alofa le atua na vatu ia te oe. Ole ola e whaababau, male ola lewa a batu pua maoi, whaape whea o lana e ngā lue ai. Le a lau tāpe nanga o whai ai. Whaakemu kemu, kau inga whai, whaakumukumu lima, ko mumu. Hallelujah. O mai whaape i lau tāpe nanga. Lewa whaatali o oi whaakali. Peia o lau whaatali, let's whaatali e nei ma lau whaatali. Ia leto. Praise God. Na o tā pena. Langa foi la e kele mea la iai. Kele, la e kumu ko kongo le loto le tangata lea. Kumu le suau, tumu le whau unga. Kele mea la i ko kongo. Le are pe kuai mai pe vabe mai e whaakali a. Whamaitana tuspa ia, whamaitana Yesu. Mata hala waka ko ke le doa le aso ma le tu waso. Hallelujah. O e whaia le whe au. O e alu e momoni le afi. O e alu e ambe le afi. O e o stangata ki ka mo e ma le afi. O kako le koe whakamala i le nei taimi. Ua lelele ki apolo. Kwa ko pa aia i le ngalu e ngar ki apolo. Lafo e manga or ki apolo. Ya kele giana tangata mani. Ana au. Ai ka kaunga e malama i misionga i e lua. Misiona i Yesu rasau e whaola le lalolangi. La bea i ma whaola oe. Ai ane misiona ti aporo fasioki whaumatia. E ka kaunga ka. O le ala le maa losi o ti apono lesa. Ma le kau vao i lalo ma le kau kangu mia o le tala le leire i Yesu Kristo. Kako i loa e whaia inga. Ma kako i loa ma whaia inga. Le o whaia ina le tu unga mau. Wa makala le kunga mau. Wa mangaku ki apolo e ke ngofo i kunga mau lea. E pala ai lo tino le tu unga mau. Ai whai mai Yesu. E le pala. E te le tu wina lo tino le tu unga mau i a pala. Praise God. Florence nanai vo vi ia le tua. Ta lo fatu mo oifa le tua. Vi ia le li. Lo fate le tu lava. Whawhiangainga male ainga vi ia le tua, manu ia le ngā luenga. O le whina ngano nao le tua mo oe le tangata le anku, ia le whiau le ki wha maongi le whiau. E le tuina lo tino i le ele ia pala. Praise God. Hallelujah. Vi ia le, o neia e te talia i le whiau lea. Neia. Praise God. Lua te wheiloa i ai mai Yesu baptize. E mana tua mai ai oe.
ele atua nei ya praise God ia le atua ai la ia fafina ia na o masuau na o ta pena langa foi langa o ama le afi o ale kai mi le ufa akali Yesu la ia alu ama le afi lai pupuna ai le fa unga lai ia le afi o le malosi fa le nganga praise ma losi fa le nganga o lo yate oe ele i mafai se menga ki ngeia kanga ngei hai tigale kele mai o fafika uli mafai ngaka ele i make ai le la me pale ki ka mo e ma oe le wa o ai le taimi le ki fa akali ma u fa akali la ya kumu ala fang kumu ala fang suau mo sa la mepa praise God fa tali mauti noa le ata o le tangata e fa tali ma le mauti noa lang foi la sanga lue mari fia mari ave le fi au le am fe au le or sa sa mari tunga mau o e ka wa ole a sala lau de sala le wo o mai sa mo nei o le tunu inga o le lano langi o le mengo ko ai le la le mana onga o le atu ia ola o le sa mo ma ola tanga sa mo tai foi na yuta to ma tu le fa pai hallelujah na le fainga tau sa mo le ngai kai le fo le tato va ai le luka le fainga malanga le tato asambua ene ma faio sa e ai le va hallelujah ele ma faio sa e ta pena ele tu le stangata e tu le foi le waka pena ele tu ia ona ole lofa ya ti o awana e mangoto ile moana kofi ele atua le stangata praise God mi ia le atua ta pena ele atua le stangata e fa au le abenga le afi fa au wina le ngalu benga atu na yo tata umatua aya le wata pena oi wa e yai matato ye yaso muli amu ia ka ua ta pena oe mo aso fainga ta o le toa lava oe ta pena ta ua mo aso fainga ta mana umia ele atua ni toa o le ngaduenga le wa ta pena ai oe ma tato uma o e tutu le upo le atua ele fainga fie hallelujah o ai oe ma ta pena fa apitoa ele atua ele taimi le nei hallelujah o mate ai le afi le ai ele o make ai le afi wa tili sa sao ai le afi esa o le lofa le na o le atua lua afi la ai o le upu le atua ma le afi se ot o le upu la le fa ola ina ita o le afi la se ot e moe le italia le upu le praise God hallelujah i tai me o mai fa fita o ni fanga tai ate o wa ele fia yai pe al kala Yeremia kele ko fia kau kala bo le ba kau kala i kanga ka tai no ta fia o le ba fiu e fa ya ku ele fa longo mai fiu e alanga ele li mai tangata ai fai mai ya Yeremia fa longo aku pe se afia sa sao mai ko kong o yo ngaponga ibi ole afil na ole ngapa ia fa malos fa malosi praise God ia le tu o ta bala awina malo bala awina ele se mea pule ka o haya o kele iloa fa se mea ngi mea o hai foi oe o hai ta ua fili ai le tu ai apele afi ele o tangata uma ai am ia oe ma am ia ole ala le kai mi ke ka wo mai ai vai nga e ke fa longo aku le pupunga mai ko kongu ya te oi fa wow no minga ele o se me ka nga ku ele o se me alu anu muka ele o se me fai aso praise God ele o se me foi lele boy manga o ku praise God ole me fai pe awange i makele tato ba aila ia le faka mala o iska ngakai fa pena umbale fata mala o tato
la ai o makari le afi ai me ku. Le ai si sua u le afi le ai si fa unga. Le ai se fa unga. Pa uan me ala fa inga le ke le yo tanga ta fa pena ka ko va ai. Fai ai longa malos. Fai ai anga upu langa luenga. Wa ese kala wa ave ese kala la fa mai tus pa ia. Le fai ai longa loko ai kur fina ngalo le atua. Aleluia. Vai foi lá ai. Ai alu fa sama ngoa pe lai alu ka fau. Ele o se tem minta to te o fa sama ngoa ai. O le se kai mi ka ko. I foi pe ala ngona Yeremia o foi la ngonga. Wa ma ua kai mi kai mi o mako fai nga loko mana fanga. Kai mi ai mako wai. Pusa i lo bi ka ko wai mai le loko. I kai mi ka fai ko kele ko vala o ko loko. Ku o ko o fkalia o ko pe atala Yeremia. Wale la ba. Fiu e fai yak. Fa pena foi le fai se au ia ilanga le mamoi. Yang mamoi. Fiu wa fai yak ai ese a me ala fai. Ila kai me umale ile lo ko fa o ngwano kai ka se umale lo. Wa ame ana ta loto ile tu fai le lo umalo le lo. Fa sanga ku ro. Ai ke fiu ko fesili aku ia. Ese a me ai wa aso makai umai fa mangaku le upu ala tu. Ka ke fesili aku ele ai ma se kali. Ke lo pe fefe kali mai. Ola ngona ia. Aya, ka ki fa isi kai mi ka ke kangi ai. Isi kai mi ka ke kangi ai ka ke kangi loto ti nga. Hallelujah. Fa pena umala ngona o tangata ya male afi. Hallelujah. Ia le tu. Ile kai mi wakalefia kaukala is ka mekiki ku ia ka mekiki. Ai malama er kai o kai mi o mai le lo. Ko e poko mai foi la ia le lo. Hallelujah. Ole afi. Olo wala awina carry left. Anu male. Hallelujah. Nela wo le taimi. O le fa masinunga le atua ma o le kai mi fai mai le tala pe sau le atali o le tangata ilona mamalu ma angelu uma tasi mai ona ti ai le o ia ilona no fo ali mamalu. Hallelujah. Pe sau le atali o le tangata o le wa e fa kali fa pe ionga e ave ka ule fi ave fa pe I lau au nanga I le atua fa pe I na e fa maoni. Hallelujah. Ai la ia tangata ia le ta pena ais tau wale o le mea kakale e maua kakale ka penga ole a ais nko fua ungare mama ko se se fai ia mako la mepa iri ma fai nga mai ai kale kai mi ale atua le ai ma se tape nanga nga fai e mo ia la ia du malea ai le ai se fa unga o ai la ia lu a pe la ia lu ka fau alu fa sama ngoa fa pe ngalu tato ia fa tanga ale atua le aka ko ke o fa sama ngoa ile fa tanga ale atua pau ale me loku wale kele wa me ave au kupe ave au me umo e fai ai a fai lo ya te o ele fa unga lo ya te o foi tala le manu malo ele o manu malo ina oi le tala le lei a Yesu Kristo. Hallelujah. Ia le tu fai fua ele manga ole akua ngi kupe ele manga ole akua ngi be ai mangi mea ka ko ke lau ai ala nga ka ko fai la ngole me le pupunga mai ku kong fai tau langa I lo tama o mea nga au mai ma mea no fa pe o ta leni ya te oi o mea nga ke ko ya lu fai tau langa I le atua mo moli ai lo no tu fai tau langa I le atua. Hallelujah. Ea ia le tu ia le le hale tala na tato loi nei tanga yo le hale ko inga kala fa ngomo kapenga fa se furu tau sanga lo tu libo se furu tau sanga lo aya la kula kapungi mai fai kokoa la ko ya du su e mai se mea aya la ko kapungi le fai kokoa
O ese kuia yo luma. O ese o lane kupukukuli. Ea. Te ese ngaruenga nga faya. Nyai mase mea nga faya. Hallelujah. Olai ai le afi. Ai le se ngaruenga nga faya. Olai ai le upu. Olai lo le upu. Olai malama lama le upu. Ai le se mea nga faya. Le se ngaruenga. Maya o ese aku yo luma o ke le loa o kou. Hallelujah. Lua mea la iai. Ke lea mea la iai kokong. E maa. E maa nge kaukala aku ai fai mai kala kangaka. Hallelujah. Ua e te maa ile tala le leia Yesu Kirisu. Hallelujah. Awa kako ke mama. Ia le atua. Nga ko va ai ile tau. Kukuri. O la sa whaakali. Pei o lau whaatali ma lau whaatali o le ale me kupu. Bufale isi. Ai kukuri isi. Fe le te tu e taimine. Fe le ke kuwai. Ha. Hallelujah. Ai ku ia kwa Yesu ya ki oi. Whaakumu lau fangu. Whaakumu lau fangu. Ku ilunga lau la mepa. Ale nga nga ila lo lai ku le kanga o lo ie lai ku le kanga o lo of hai la wa mui ki ya wa ka le ya se vai o la mori aya lai ke ku wa hai ia le praise God wo le tai me sa wo ke mo ka ko le la vai fa ka uma ku isi e ko ya ese ale si ku ala ya fa ka ya ai ese mana i one nei fe au ngoka ua nei tae o le tala o le manu malo e le mawhaianga koe alu ese ilo unoko le kala le ma le upu lea ua toi tu Yesu wa eiloa o lo koe ku fo le ngama lo koe ku o i fia ngofa le kunga ba wa i fia ngofa le taimi o lo wanu ma mea manongi ana o mawhawhinga i o le kunga ba ma le manatu ele toi tu Yesu e ako koe ku Yesu na ale kaimi ngi o kanga. Faini mea manongi mo le atua. Avini mea manongi mo le atua lea. Lau vi inga ma lau tape nanga. Praise God. Mea manongi. Le manongi na le mana oi le atua e ke arui abe. Manongi o le ola, manongi o le manu malo arui abe. Manu malo ina ile sianganga lai se odi. Haya. Praise God. Manu malo ina ile sianganga le se oli. Kako kau kakala ma kako alalanga o tātou o tangata manu malo o tātou o tangata whaolaina. Ai le whaolaina sianganga ia ki oi malantala inga. Ai sea. Ina ngai le whaolaina fo ilo wanganga. Te ainga le aisa o ia ki oi le upu. Le wa ia te au le upu. Hallelujah. Ai le o lai sisi. Ai sea, le ai se whau unga, le ai se suau. Ai atau pou ia nau. E le ngaka inga kumu le moli. Ala ia le whangu suau. Ia le atua. Praise God. Hallelujah. Ia le atua. Ia le ara tala ntatou mau. Uru fale isi. Ai kukuli isi. Pe ia o taleni. Tala i taleni. Alu le tangata. Alu le au na ai kuka lengi lang au whainga luen. Whaatali le atua po o whaatpe i mea ngā waku ia ki oe. Wata lengi ese o tatou ngalu lue ai. O le mori mauola le nao le Yesu ngai ia ki oe. O la ai le falfai ngā luenga, o la ai le fale a onga, o la ai le ainga, o la ai le ngu, o la ai le malo. Ngai ke ku ma keri. Hallelujah le afi. Mori mau i le atua. O le mori mau e ola. Whenga ke ku wai taimine. Le hale ta leni ma le mea lofa wa batu e le atua ia te oe. Whaamumu wa ngā le afi. Kala ia i ngā. Hallelujah. Whaasoa i ngā. Hallelujah. Ia le atua. Praise God. Le hane mena tatou uloa ia. Waku le lima i lesi au na anu ngalue maua mai le lima kupu. Kele anganga. Laua maua isi anganga. Tasa anu male afi. Ngalue ina. Sa vali. Alanga ile man malo maua mai isi anganga lima.
Le sa ia le lua fa pe nga fo. A le kasi, ole a lai mo ko i ke u le lai wa eli le pala kang wai. Fa ai manatu le ama. O loa ke sa we ke sele me ai ke le nga lua ina. Hallelujah. Fa poko me ai ke le ia. Ke le faia. Fi naui le atua. Le tangata fo vale i le atua. Praise God. Le hal men kako ba aya. Le hal men kako lua. Hallelujah. Vi ia le atua. Ese de matatia o le atua. Praise God. Ele ngata ina fao mai mea. Fao mai mea lai ai. Ewa kuli fafo. Yei taimi fa pena ile atua Yei kai me fao ese ai mea le atua ya ki oi. Ese le fa maongi ka ke le fa maoni le ngalu nga le atua. Tate le fa maoni abe le afile. Amata ki tono le ainga. Na fa fera abe le afi fafo o ai lo ainga le fao la inga lo ainga. Hallelujah. Ye ka nga amaka kwai. Lau ka ma ye ka le sia le. Pau wale me fai ave yai. Lang o le filfilinga i le loto le tangata o le mea ngai pule aia. Hallelujah. Ai ia mama au makoko ka ngaka ngai. Hallelujah. Ia le atu. Praise God. Hallelujah. Faftai le atu ai ala le toi tu ma le maliu ke wisu. Hallelujah. O le tala le te tauna tau abe ina pea. Hallelujah. Se akala ka ko ki kala ngoma tatou ala langa i te tonu o le falisa. Pe a tatou fafesa ngai i te tonu ai sau foi fafo. Este foi kala o fafo ia. Eu kako va ai ia Samoa. Pe wa malo si aku kala pepelo ma kala fa akupu. Kala leanga. Olha. Hallelujah. Pe wa kau mang malo mai kala ia. Aya o ele tangata o le tua. Praise God. Ave le afi. Ka u ia le upo le tua. Fa malosi le upo le tua. Hallelujah. Kako ia le tau fa le nganga. Hallelujah. Ele fa le tino au penga tatu tau. Pa wale o la miaka. Ole upo le tua. Ole afi. E susungu ai loko fa nunca kama